Nga gaya yung tanan, may ada namon niya nagpapakita nga vlog, video, hininga among vlogger. Kay hininga among vlogger, mabright ini, makariti at mat. Kay kung makita niyo mga sangkay, itiya ka bright, agit iya ulo. Oh. Okay good, ginhimo namon ini ang vlogger kay makariti ni mag-answer. Yan ang mga sangkay may pagpapa-answer. Ay iya. Pero mga sangkay kung makita niyo ini video, nga vlog, paki-share na lang ato at mga followers, mga followers. Okay, hinapon na kayakan. Hinapon na kayakan paan siya ng utak minggo. Ano man minggot hinapon na masaring kuhita. Kabright na bata. Insakto manggod, hukara. Hinapon manggod iton, nakayakan hinapon. Sunod, hinapon lagi hapon. Ano man it hinapon na masaring huguta. Kabuta. Bright good naman na bata. Mga igugluan niya. Magiging makariti at mat. Kay bright hiya mga sangkay. Rabuta. Huguta, rabuta. Bright good naman hiya. Sunod. Kita lang ato at mga followers. Sunod. Pag ikatulo. Nga hinapon. Ano man it hinapon na masaring katulon. Mamay kurikong. Kurikong ngayon it answer. Kaya kung mga sangkay kanang ako nagpapa-answer, dirikit maaram. Daramang good na bright ini nga among vlogger, iyan naka-answer. Primero, hukara. An kuhita, hukara, ani answer. Pag ikaduha, an huguta, rabuta niya answer. Pag ikatulo, ang katulon, kurikong ani answer. Insakto manggod, bright manggod din na bata mga sangkay. Sige, ipakita namon it amon nawungit among vlogger. Amoy nit among vlogger. Mga sangkay, paki-share na lang it among video. Hashtag Batang Waray Samar. Comment, subscribe mga sangkay. Damo salamat. Mapay nga kayo tanan.